Krouiñ, ijinañ verboù, aes-tre eo gant ar brezhoneg hag ur c'hoari eo memes. Peus ken laka a, añ pe i e fin ar gerioù hag e graet an taol. Vel samm da skouer, un dra bennak pounnar ha kouezh war ho chouk. Peus ken kemer samm ha a evit ober sammañ, sammañ un bennak gant un doser nevez. Ar memes tra a c'heller ober gant vakañsoù, sevel ar verb vakañsiñ. Me blij din mont da vakañsiñ. Hmm. Traoù farsus a c'heller ober mod-se evel kolokiñ, koll amzer en ur c'holok. Ar c'hazh blij dezhañ al logod. A-benn neuze e ya da logotañ, da redek war-lerc'h al logod. Ar memes tra eo gant ar merc'hed. Gell a reer sevel ar verb merc'heta, mont da redek war-lerc'h ar merc'hed, ha gwir eo gant ar baotred 'vez mont da baotreta.